rwa Ryakateba. Yabare. Ekaitambira Rwembogo rwa Ryakateba. Omuyaga gwerengyetera washo tuzaza kureeba omunda yisinze abangizi n'abataka baho ahansi batabaaza. Yabare. Kandi shi nimwenda kureeba ki manya amashabazi garaire gambukire kembire omutwe enkwanzi na kakuraijo gatushangiire amashabazi gari minyangarara. Yego ndukatunge. Ikakondogoza omu kikome ente za Mugisha na Rusharaza gagabwa gainagireho gatungira akarembe Nyamarungi bagaikiriize nigashembera omu rukungu rwa Kamushumba. Yabare munywani wangye. Zakondogoza omu kikome zashobashoberwa Zahinduka bwikiriza, zaraara nizeeteisa ekisiibo kyaimuka kiitwire enshembe bandaine amatu gaago omu rwano twamanya ngu zaadurarira nk'eby'abwikiriza bya Kayoora. Yabare Festo. Nangwa zaagiraho omugisha n'akarembe baaziikiriza ngu eishembe erimu gwishe ritagasa na beeyangire ogwa Tereera gwa Nkongooro. Ego ndiko Amabega fanya. gainikwa zaagyanga Uganda ngu hoona nayo kabutaire ebaire ebufunda kayabaire emagombe okukondogoize gwa Kiinami na Bwizi. Yabare. Ikashaba eshaara yaazo kabwazo yaahikiirira. Yabare. Ekibari ky'okugaruka ari engoma rya Mukiika bakakireeta nk'agamagingo ha shaaha ha mwenda. Yabare munywani wange. Kamara kamaraingwa nashoborekerwa namanya ngu zasiiburwa obwo zasiima Ruhanga. Yabare munywani wange. Ikakoreka n'omwitumbi zavuya na washo tuzaterwa enyamaishwa zayezirikira n'aha musheke zande muza nanye nayekaita butakasesire nyakomerwa. Ego ndikafanye. Nkaikwata amaguru naiteera naikomakoma ndobuhame bw'okugaruka ari engoma rya Mukiika manya nangwa mpaho mwabutunga. Yabare. Konka hoona tumureka nkabosesa mukooga egingo haimwe ihire rikiino rwaisinza mukagenda nomwero gwa yarengaro gwa minyangarara. Yabare. Akaba gatwano takuka no mu nyambukiro washo tuzaza kuhendana natina nagira obwoba nahigoro bajuzataha. Yabare munywani wange. Omutahe muri ataburwa amasha ga Nyamuhanga emihanda ebiri yakakora ijo. Yabare. Amazigo ga Kabgonde ebiyombera bikagamba omutindo gwanihira zaheta omuburembo bwa mututu nareeba ngu yaba ntagayo zagabwirira itaha ine mabare n'akakiika. Ego ndikafanye. Karaga amaisho nahurira amazigo ga Kabgonde ebiyombera nibigamba zasirikirira omu burembo bwa mututu nareeba ngu yaba ntagayo. Katungire Festo. Goromoro mabare n'akakiika zanaga amaisho zareba ensi yazo gwabihigirwa rushasherere nese nefuuka netumba nk'agamagingo ehundira iriino rwanyanya. Yabare munywani wange. Amajwi emikono ikatendereza zasiima Ruhanga niheereza obujulizi kamurinda emusinga wangye. Yabare. Kanyuma arahamba zatendereza zasiima Ruhanga. Iketere ejungu zayeshuka omu nte zarusharaza narugabura bakagabo batugira amabega baguma akaranga ogw'oburama gwavaare. Ego nyakutabara. Amagingo ekizoba kyaguma kyashegira bagira ngu nimuhuname bantu mwe tukurire ezo nte zajukaga amagingo. Yabare munywani wange. Abaire bakiri omuri ezo mingo yashuka amaraka ashaturwire kyakyarahaya bakamanya ngu nizo zataha omuri yarira zanywa ndyetunda obutafware bwa nyabuzibu. Katungire ente munywani wange. Hembe dabo zateza vazi zagorera emyenda tabatine omugemo yagabo gwirarikirwa namira rwakabinga genda yagantura. Yabare munywani wange. Mazigo gakabgondi gakindira dance zarara nijaguza ringara nehoga nize kurita ikibingo kya rubondo omugongo gwedembe gwa kanyanya. Ego ndikafanye. Shubura mihembe dabo zateza vazi tabatine omugemo gwirarikirwa namira rwakabingo genda yagantura. Yabare. Ko mu kikomi kyereza nayihikira akakoni. Itasirizo ngo bamwaza kujemura amasoko abiri nikagemera rwanamira rwakabingo bwemizo bwakamera. Yabare munywani wange. Zazanywera nywera nizene nyabashakwa n'abataka kuzetomboitera nguzo idareti nirga hari umuritindo rwa mukika. Yabare Festo. Kahimbu wese ari kugamba nkengoma amashuko gagamba emitindo yanhira yagumegumize ti di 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 by'amashuko gagumize gati ta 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 wizaro buhashana. Yabare munywani wange. Wanyina barongo wakwenta goma gikwere wizaro buhashana wanyina barongo. Yabare. Bakaitera iza baba hansi bayo bakabantangira tahererekaine. Yabare Festo. Kwani abayambi yatubuza n'abayicekeza imizigane miyakaba hamaisho zategera amata bakabona na bugingo gwafunda gwa muraza. Yabare. Hurira kitazene kwengeza hurira kanaho nejakira hurira rukunga rwa mishaki mujege tumikire neterwa nazaniriza bya kibamba no murumbu na muranga. Yabare munywani wange. Yaba yorosimbwa marakasha tugarwira ibingire cya cyakinga yarga ku gitano ko mwitumbiriye dihinda njozo ne gitano ko yose rigirwanise ry'igipinga. Yabare munywani wange. Shikamago hakupanda kwarwira mparegenzera na rutahano raro mwibize gondo gwizi. Yabare. Ebyo na bwije kiho cya Nyamuhanga bisere katemba kabango yagizara kwibango ryaranaga umukono mutumi ibango kaganga. Katungire ente mugaheho. Wiko bwenekera kambi hamwe shongoza imukazangeriye ngoma rwa ryamukika rwimtiki nigishungaire ngo ntuhamase mwindi gatsabangire bare. Katungire ente munywani wange. Magume yagende marire na rumusoro wa rupande rugano mugongo gwenyangita katsabangire. Yabare. Fumbo wenge ngo ikacwe kora y'amasyo gabaire nagayikira rishukanya no mbwekiko gwa shasha nitaranga. Katungire ente munywani wange. Naho zarabondo Muhamudu atakindikize nakibara cya cyarpampa n'endwara akagarra. Yabare. Byona wisha rwaje barahageti yarukunde nakumuho cya cyakendeka yagamba umurumo guzakihiri. Yabare munywani wange. Mugira ngo izina rya mutumi ibango kaganga bakagabo bari nyetera ikirga ngo mbere ngo izara byarkangaso kashoteka izarwo. Yabare. Acyaremere byoma ngo ebe niyo yaguma nebjwara toru ubujure bw'amashuko bakabaga jakire bakahire cya cyabintagaire. Yabare munywani wange. Ebyo na wisha kitazema inshiga cyarekera leta obuhinza nirwana. Katungire ente Festo. Wetwaremera renti ikagiteraho zakihanganga zagitina. Yabare. Katwigeze rya mutumi ibango kaganga kagabo gikarza kansere kagira ubwo mu maguru Akagaba akagaba ngu otokagaba ogwikariza rujagwe ekatunga ez'okugyesikotinga epingaine na byakagumba. Yabare munywani wange. Ekaza aha koosi y'okushoma yaheza kandi yaguma etagwire yahurira n'enkoni erikumwamwatukana bagumize nkaija nkakyarikangarana. Yabare munywani Yavuga wange. obunyatsi butaine nkora zasiiba itaara eri headquarter kyakyarikanga okuzuura tikurabaire kugomoka ekashweka yaaba nk'enyamaishwa za Kabingo na Rwera. Yabare munywani wange. Sente narigyemwe. Muto mobere. Muto Festo nyumobere wakaze.